Obwansu bw'omugusii omurobiri okubwatya nigo bekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli. Umurigerero Ndizi TV na Obwansu bw'omugusii na nene kinga kingiye kirongo kwariga nimeyo murobiro bwo Okomenya Okuya murobiro kugokera kira bitkoria Jumatano uchakensa emone nusu kuika chinsa ibere cya mugoroba ekerogo no tobo senwa mange igoro y'ichinjira cyo Okomenya buyake botenu na bitkoria rero nibwo atomogendega iga kironda ito cyo kwarira igoro y'uburere bwa kansa ye colon ekeronda tarera cyo tumanyia mange ninkige koreta kansa ye colon igasumubere na indebyo rokera rimbiri biye bibire ro montamanye nabwo atuburere bwa colon cancer na mono ekera chira senyagetari na kibako bobolinkoria no bugwenya mburubyo bubakoru na mono nacho tumanya chinjira cyo wetanga kurase okonyora oguriro wiga ono mancho murigere ringo kwariga no beko gusanga n'intu ikomaire kirongo kuyero na sense media ya Facebook na bakugandira batonyora wetera Ndizi TV News Digital asense moya YouTube batonyora wetera Ndizi TV News asumutanda Twitter na bo Twitter @Ndizi TV News ero togendere usanga nabo igo kwemanya amange ono murobero koretwa sori na nche Evelyn Osera kironte tukoirari chinga kechiga ero mwariga nyo mugeni gweri tkoria rero emanyekaniere ningo na sakurunga inara igaiga ero togendere no murobero usanga na ntwe gwikomoiro. Karibu sana daktari. Mbiwa. Na bokumanyo mwanchu murigere ningo aindenga igaiga okore meremo. Njengoro ku Dr. Ayub Gichana Dennis ngokora na Bliss Health Hospitals. It's a group of hospitals. Rero tochukwana na cancer. Cancer echire chinyingi. Cancer of the colon. Yes. Cancer ya colon. Cancer ningi. It is a change of cells. Cells chiko mutate, chiko change. Koru koba normal cells. Chia change. Chia nyakobagekana. Uneta when rate chia multiply very fast. In Kenya, out of abarwere 100 ba cancer, 78 of them babo siria magimao. 22 babwena. Asiki asingi tari kumanyekana mapema. Cancer largely about prevention. Nende yateba ase Kenya ase county chonsi pitobwate. Nchiroro chitanga ine. Alafu aso mwaka new cases cha cancer in 22,000 na aso mwaka tuasiria bantu 28,000 20,000 die of cancer. That's why tuko tuaro moyega buno yoiga tosemani tuelimisha abagusii baito bamanye na kibago prevent cancer. Onye tureka kwenye prevent omanye na signs cha mapema nchirechi chirichira akwire nyagitari oende ororu tokorole tomanye niriri stage ki na kiwende konya kurwaligu ndagira kiwende kuri mbinto kiwende tegutiga. Cancer ya colon kwanza tuwende kumanya colon amatumbo aliya manene ntubwata aliya make bakinde bone toje kwanda amatumba aliya manene nibage kaine narole agutira naragweta bogeka aragotirimbuka alafu agenda sense motokuruka rectum egero kwandira cancer ya colon usama matumba aliya manene we togo kwandira cancer yu otara kwandira ki rectum na cancer buna nacha kankuba tebya ninki cancer no go change wa cells ninki ego change yago toira direct to predisposing factors go risk factors osenki kekogera bantu bali batari koli chindagira chibwate na fiber neryo konyora kurwase chingeni greens nesukuma chinsaga igisare ichichonsi wose kurwase seeds cereals na chibando chingende chirichitararusi wa masabo
igekero gosio gosita ryo gwenda batrusibori urusiriki se amasabo ile ni fiber nero tutagete nendagira eritokori etabwati ki fiber. Number 2 twari endagira ebwate a lot of fats. Fats na seki etari koba digested yaba broken down ekero kwalire kendi yonsi okori nkere gotikara mubere kendo wasoki. Fats nchire chitari koba broken down rinde ntu akwana mafuta getako nachwa atari koba digested. Ma baadaye arento bokongwa semekia egentu ya gatatu bali bakori processed meals tokuri chindagire chire processed chirusiri fiber number 1 chibekire chemical chiyo preserve intutugo chirokana na carcinogens chirichigo trigger cells chiangya kubagekana una etabwenereti a cell yangya ko increase in size yangya ko butoka yabe nyinge buneta bwenereti ekero yagendere go nkiyo chikoba that part cells yarengeyemo a cell it's one yabagekana chiaba chinyinge chiaba kwangya ko bimba bone saini ntanga nereli wete ogochogoteba ingwetega ikintu kiren kubwata kurume kebimbete sawa lakini kitambo ikirabo turiko bimba bosa ogocha wate angwete ndi kondoma ya toire science but inte tikora nda science inte tase predisposing factors bali to konywa amaru abo samba kuruwa mono mbaka rectum mpaka sito enjerelia nene kwende cho ntubwate cancer aina mbalimbali ntubwate cancer ya lips iga amaru ago samba change cells ibna chiko baga asamba a dark pigment there is a pigment tukiro montabwate aba Africa ku melanin yanye samba yakwa ya ndo mono ntubwate oral cancer ina line yo mono miokoso yaenda ga utwate bwa throat cancer yaenda so mioyoga twate bwate esophageal cancer twenda senda twate bwate stomach cancer twenda se duodenum twate bwate duodenal cancer small intestine twenda large intestine ya story bone yo matumbo manena ko colon cancer amaru igobono to kwanda colon cancer utara kuana kurumo lakini turi kukwanire yonsi to kwanda colon cancer amaru agosamba chi cells chiangya commutate mumfano ekero kwana chiruno moyo ose kendi yonsi asengozi eseli erie kere ko bwena teri ko bwena yere na buna yali gutwalereki uneska the same these cells chabere triggered negento kena batege kuru carcinogen ego to kase preservatives tori koli fiber okori high fats cells chiao chia lack certain vitamins na inde yangire predisposing factor inde lack of eating a balanced diet vitamins it's very important ntobwate electrolytes ebintu mbiro tokuru kogotenga kali vitamin D haya kwa maya wate kali calcium bono calcium ebi ni bintu omubiri otagete chikuru kuchi electrolyte wate bukalia matoke wanyora potassium wate bukalia spinach onyore calcium wate bukalia spinach onyore iron another predisposing factors bali bakonywa enyasore bali bakonywa esiga bakosiba no tari wosiba oko smoke uvute sigara esigara ebwata chi components gete tiganji kwane ekuru kutar it's the main very main it's the main carcinogen nerelie gonchora banta maino baonchoka yaba yellow nerotar nero okoba advice tika kunyonya sore tali ego saria lungs choka ya ngama ngasa go sariere mbaka cells chomo very mainly as a large intestines risk factors na symptoms na kyoko koromanye aye irabe cancer ikinte yitangani the main complaint abaroire bange bago chanero out of 100% out of abaroire 100 89 of them bago chabago teyingwete bururenda endan ko igubororo
Ekoro kwa nyagitari ekobwati enda ya moina enda ya bugeka katia iga igoro ye ekenyogu bugeka nenda ya moino gagoika nenda nere yansa ekero nagotebigo nasinge nchonto bwate ascending colon ense moyo koboko kwaki wokorio ntoro bwate transverse colon ama ralia manena agweta bugeka arafu nara gutirimbuka igobone kubwate lakini yere very common ase chichonsi pitwa kwana neye igotira iga nere very common riokorukuru small intestine waso agochi large intestine nabo gocho goteyanga kuiguboroga ekero kuiguboroga ngo wase story binte binge sana kwanza ndara gutumana ne biche no igosine lab ngo gotera ari gitanda twali rienda ngayo bimbete ngo bimba kuri ngo totebikore nabonda kune moina wayigwete borora nchina kuna kweguboroga talie na koroga asinge njo ense monero yo mubere ekuruku asike songo appendix timaiti kigusi bune kuruku appendix inera banta bande bwo ikuba odenga na korere tu appendicectomy ekoba infected kwanyore bimagena no bireka obire disposed kwali to mochere okaboya boyigo getia o kamera ngayirige na riri gochi appendix ya banta bange ngo complain bare sana lakini to tebe kero kwigoroga eyen cancer na hende kina gocha nabate ya bantu asingi nabo kwigoro ebe appendix nabo kwigoro wakire lini no remoina nabo kwigoro wakira kapati kande gakoruka ekam nabo kwigoro obwate ovarian cyst ase ovary nabo kwigoro obwate infection ya semo yaki yeo kwenda haja ndogo. Aya daktari ndetiraenda smutumu kumusinini to mera mate to kwira no gendre go toirera ono manchi mo itira tiraenda smutumu kumukeigo to basa guskari ngoira daturi Ndizi TV ubwansu bw'umugusi umuremyi giata ekampani ya Sidco nigigo kumanya iguru y'ichimbusuro bwate ico chikwama bwango na chitari kurwara buna SC Duma 43 SC Duma 490 embusuro ya SC Simba 61 nigigo konga bwango igibwe tamarweire nige kurwarigesa igatie chigunie merongene gwike merongene na isano chichi kilo emerongo kianda asekeyemo boigo nige kurwendagira tugo enyinge kigima maiga yokogesa nige koretero murimi obwa itobo nene ekero kwa yesimekire boigo embusuro ya SC Tembo 73 nero nige kwama asebrenko byense gosibye iguru byembura omusyoye nigogosoa gwikalira baimemono na tori kuyirigwa no mubera nige bwate ekemba egetambe ekyuki bwate chibando chinyinge na boigo giesibete buya chinyoni kitari gosaria ase keyemo niguragese chigunia egatie 53 kwike 55 chichikiro emerongo kianda ase kama ya Sidco nigotogo kora utafiti ye chimbusuro ndorikoreta ase chiro chimbusuro chitakorerwa obotati boisaine chimbusirechi na ochire ase chi agrovet echuchire angenaye gosoa kesimi ase namba enotisano na ibire enotisano nemo enotisato ibere yemo enotikianda gose enotisano na ibire isano nemo isano nesato kianda isato enoti Sidco the African Seed Company migonsi bi simeke mbusuro ya Sidco eyenerenga yelige salinene Ndizi TV ubwensu bw'umugusi nigo bono yakire nikirundekerene negokurengera chibice chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonko bwogusi neji kaunti chito etanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet,
Kisumu, Migori, nichisemo chinde chinyinge. Nigo kotonyora, aside kode ya Star Times, Channel 195, Go TV, Channel 824, na free to air decoders, Digital TV, na Smart TVs. Scania TV yao, na boigo onchore ilio yao, igo iko yenyore. Ndizi TV, nigo turine kirenga, ekio korentera, emerubuli emerunge, chinka kichonsi. Ndizi TV, Obwensu, Vuomo Gusii. Mugere bana kirogendera takubwati umurobero gwa kumenya okuyango kwariganye togendere kuigwa mange kurose daktari igoro yugorere gwa cancer ye colon. Karibu nande daktari. Mbia mono. Wagendera tawata igoro yebi ebiorokere gose bimanyirero. Naweyo. Itanga nago tebi abange bago teba pain. Yes. Abandi bago teyo bobimbe lakini out of 100% yabarwere 89 bago tei aiwete bururu pain. Igo pain abera moina nabera aboko gwokobe asenda ekenye gukurumoino nabera abekurunse ige ujuko twororekereriere ngangai no ene kerongo tomano ne bicha ngubwatiere bicha kinda gotome no ene kerongo tomano ne lab ngubwatiere ngipimo kingo kutoma alafu ngo tokonyere to mayana ki cancer ngayera spread gochi cometastasis ngayego spread gochi warode igo pain enteriko ba specific lakini okoba careful okoba keen o nabera bense nabera moina goseigora ekobwati nabate tuigu pain yotebe eyun cancer nabera bene ovary kubwato ovarian cyst osoborere bonde bwe ovary tukuruka ovarian torsion to wesa kuburukani gosebe infection ya semo yaki yaja ndogo esa ni akabe twateba nobo bimbe iya gatatu okonge akogenda echo elie nene bwata manyinga na manyinga yako ba fresh tariko bali mamuamu akoba fresh ekerara mamuamu ayogo tengaki kanseye ekali iguru arali asenda ensemo ya either from the esophagus ose stomach ose duodenum lakini naenda yo esophagus iga omo pipe yesenda gire gweta bande bagocha bakoroka igo abantu bagocha bagotenga na rochenya daktari nko ende choerie nene ebwata manyingale fresh na kubuli maswali makeiga na kotebi bono ntete tokore kige pimo gete ngochanda se bipimo onde na bagocha gotebinga nko yisiorori chinguru timbwati kwamanya kumubuli maswali makeiga kwanyorangana naki amanyinga alense ega siende ya matumba ya amarama amanene narali nere absorb vitamins nere absorb chiabo calcium iron nere absorb igobone kero omuntu agotebinga igwete isiorori omonyagire myagotena ki tete gutome lab torra manyinga ona kiale twanyora manyinga wa arense ya 12 kosonya no monto mosubati alinse ya 11 obasubati ndobwate kiwango kyabo tiniko genda nsemeyo wono twanyora manyinga iyo abe saini entangani alinse iyo wacha yonde esioro chinguru tobwati oyo ndagote daktari squeeze yani inkominyoka sana esa iniendo gocha wata na keiri chikiro cha keiri sana na bwate 70 boni gande 65 inkuragira buya timbwati bokongo bonde timanye tininki inchibone mu gitari ekero gocha ninki ngokora Yes. kero gwachire nya gitari ingo kuboria maswali gendo ngire tokuruka nga history taking indi wachagete kominyoka indi obobimbo bwachagete ekero kunyweri yogo obobimbo bongo sirabole wa bande na baotenga ngasugwa ngabeka diclofenac ngasugwa ngamassage alafu na kile appetite yao na kiere chikilo na kichire Jones twaligereri alafu bono kurwe nsemo yanengo go examininde gutakande imanye nsemo kibimbete kwarore tindi gutuma bipimo random kere gipimo nkibwate kiwango ebitanga togo chanko tomatore aje nene twaye pima ni bwata manyinga ne bwate any cells chigo peel off
omono una ligo nyocha ere morego sambe ngo pilor off the same ngo pilor off amanyinga naro egepimo gerito kuruga stool for occult korogosa amanyinga naro ayine gitangani egiyakabiri nabo gutoma ultrasound onye ultrasound yegocha very definitive or very convincing most nabegocha what it is just a mass. I'll send for a better ultrasound. Ekoroku abdominal CT scan. Gusii abdominal pelvic. Ngobwati erine keronte tekokora staging. Kwanza ngoroki, do you have any kind of mass or growth which will era tena ki wono morwaire oyo agabonto achakire okoshukurikira morwaire oyo what we need to correct tissue biopsy no korusia kanyama kayatomu achigokoreru pathology test arafu igipimo gya kabere very important ikuruku colonoscopy ogotomu kwagenda kwawenda geragete ego na mariogete agoke wate biguturagera onywa machoka inde ezemeli ya colonoscopy erabese ya colony erabese wachigoeti waka pipe gete akanyerere tu gapima koligererijwa colony from the anus rectum ne amara colon tuarigereri anything wrong any growth to chirokana polyps cells chia multiply chia bage kanire chia bere chinyinge ikabu chia rosi dio bobimbe akanto ga project rigocha in aligning ye colon kange buna villi negento gete party ya intestines e absorb amache nendagira bone yaba enenake asa basubati na baote ngambwate fibroid ese moja oboibori lakini iga yeteri fibroid akanaka polyp kabimbete lakini ukaligereri kabwata manye emekinere ime ya manyinga lakini bimbete abnormally yabimba yabwata ne a wall enyasiye e intestine abuno baenda barusia kanyama kaenda gakoreru biopsy twagote inchu baada ya matukugite to confirm twanyora nero gostaliero twana mbaka yunere definitive korusi that tissue now ekeronta gite gokora cancer staging ya colon tubate stage 1 2 3 baka 4 all cancers are staged like that nero lili tara stage 1 tiragenda ande erega wase colon stage 2 ya sukire ebwate coloni ye enyene baka de serosa ne outside isiko enyasi isiko ye wonto te kono tote nga erinerira ime ne lumen asendagire gweta isiko igoro engosie ekuru kuserosa ya ikiremba kabu ekubwati part kira affected neye moina onye neye moina yegotira nga yechite yachira se appendix chiete mbaka senya sie yenda tokonyeroka peritoneal peritoneum space togwate peritoneal wall igechite mbaka igora bona ekerechite mbaka igora noena na bokorole ngozi yao onye kuro murabu emuamete no enduro muamu emuamete zaidi na bego kworoki eyu esogete eyu already igete stage 4 tayari tutaranye korra no further staging na bokonyora ekero konyora igete mbaka abu na banyora yikira semekia manyinga abokonyora chiete gekuba yakunira mara onye kere moina abokonyora yachira se ovaries na beko metastasize tu nsemo ya oboibori bo mosubati onye monto mosacha na bero on the both men and women na beko enda mbaka ase kidneys. Yes. So we do staging through by use of the abdominal CT scan. Gusii nabura nyore yachira sama uga tome oteba osi yachira se spinal cord nturigo sabegenda singencho spinal cord nere like it's just a backbone, it's everything. It will find itself aria asimba kwa sobongo ya affect nerves sawa stages ye chingo tuchikonya chire twa manyanga naki togochi korwali omurwairo yo as a treatment the definitive
management ya stage 1, 2 and 3 surgery. Bono ase colony ase amara narali agotira right nerere bogeka transfers nerere gotirimboka bono ase yegotira right ekuruku right colectomy ekunacho epati eri affected ekunachwa eri embe yonse yarusigwa yamanyaga connect gu eri erengia nengia yesarigete yanachu yarusigwa inki gochikoba epati yao ya large intestines osamaralia manene gochiare koba shorter. Now what happens stage 4 mostly itogote palliative care. Palliative care ya spread to distant organs, other parts of the body. We are slowing down the process of metastasizing. To slow down, chi cells chiendrete ko multiply. Okomente miaka geti. Mostly 5 to 10 years. To slow. Wakoreru treatment rio konyo mariona ro konyo naroro okoreru chemotherapy na bande bako radiotherapy. Now, as drugs mariona ro togokoa. Ndanyo kwane benga medical jargon mariona togokoa kwanyu tokwa retarded tokora na kyogendrete onye na manyingare so kwabekeru onye ne chemo gose radio based on how severe which stage you are, but stage 1 ikitolewa kwewa mariogo gete gwakora na kimo abantu nkubwena bale nabo bali togocha twaso as 22% the area bono nte twaso as screening modalities for prevention as a prevention yeye prevention and screening enda nyagitari pimu togoteba ase bali emiaka 45 kokenderera kire miaka 10 koreru colonoscopy kire miaka 5 wakoreru abdominal pelvic CT scan ngokonyere yajua sana colon cancer echiibere na chitubwate common modalities of testing Kenya na screening. Number 2 toganya to gwikwa igwo bimbe bonde osa abdominal pains tiga kuombinga gosene yoyeri kwaliete gosekende yenda nyagitari ro munyagitari weka wakikishire akote na kiyaya mbuyore ekerwaliete nendagira kaliendagira ndabu. Number 3 a diet eri twakwanete balanced diet, lakini as balanced diet to reduce ki amavuta kwa wingi totige amaru topunguze processed meals totige smoking totige kunywenya sore ne sigara tokora mazoezi every day at least totare 30 minutes. Mazoezi ni muhimu sana 30 to 1 hour otara. It's very important in exercise. Yes. Tindi gotigera abu tiga ngigorasi ni batana cancer ya breast cancer, cervical cancer. Women are advised bakora na barabo screening. Yes. Naende nkogere gobare na bakora screening. Egera yenda nyagitari boli tiga koganyana ki ekerobimbete gose kwa minyoka na lyokora ki okogenda nyagitari biamon biamon daktari asopasemiya kwa bere gogo menchene somire nanga tumwanchu murigere nero berga we somya mange nene chinchira cyugetanga kurasi okuirogo mwanchu murigere libono no to gukorera gaiga igoro yugorere bwa cancer ye colon daktari berga gotwerera mange onye wategerete kwa igure nara ya daktari atebirengere kiri bwenta okora ngire kyota bwenera tikokora biamon asogochara kugerera umurobere gwo kumenya okuya ni gokore twasuri nanche Evelyn Osero.